seo ag Skylive, as tá sin na dul déanamh private tour hiúd, tá sin na clúich an dú, is tá sin ar bhirin na clúich seo. So yeah, tá seo na stairichin is on na VIP. Is má sé san seo gébú an sealaigh de an bíag. Sealan bíag. Yum. Tá sin an seo an fan tente an drásta tá an college fuel haid ban clúich an drásta haid adol uafach má. A seo han dásan an gaaltach adol an nuirsin bhí sinne adol an stage sin. Backstage tour. Seo an tent. Tá seo an backstage. Jen tent an seo. Tá sin an arst úlad. VIPs. Tá sin ar seo an cool of the stage. Tá sin gusabí dul air. Kevin a húri cóm doggy Sky Live. Húr mi cóm a doggy Sky Live ó féisiarí or se Bliadhna duine ácha han agus gaoine Sky Live go féisiarí buin a chluich agus ha buin dia cin an álnas ba bheith sean sa buin. Well, who's a bio? Ha, Misha bio. That story that you remember got me in trouble Okay, attention and turn over. Backstage and drafted. Hasn't this to be a dollar or something sound check? It's actually professional. I'm just Kathleen and Kayla. I'm actually dabbling in the rock. Shashing practice an agent mariner. That be listen Nigeria. No, yeah. Yes it is. Tech rehearsals. Yeah.